Елбасы. Па-казахску гэта галава нацыі. Такі афіцыйны тытул кіраўніка Казахстану Нурсултана Назарбаева, які на гэтым тыдні наведвае Беларусь. У Беларусі падобны тытул таксама ёсць, але ён неафіцыйны. Але хоць два самыя вялікія палітычныя даўгажыхары пастсавецкай прасторы падчас сустрэчы ў Менску гаварылі на адной мове, па-руску, іх бачанне будучыні сваіх краінаў ўсё ж такі розніца. Як і чаму, мы абмяркуем сёння з калегамі. Это аналітык Радыё Свабода Мірхат Шарыпжан, мой калега Юрый Дракахруст і у Менску на сувязі у менскай студыі Віталь Цыганкоў. Таксама у сённяшняй праграме. Голас народу. А пытанне ў Менску, што Беларусі варта запазычыць у Казахстану? У них как-то более стабильно все развивается, чем у нас. У них стало лучше жить, у нас стало хуже. Як у Казахстане ставяцца да савецкага мінулага? Карлаг, Цыліна, Байканур. 2017 год Скарыны, а бібліятэка Свабоды кнігі, якія заўсёды з вамі. Лекары, якія просто раздавалі хворым гэтую кнігу дзеля таго, каб людзі, якія толькі атрымалі гэты дыягназ, усвядомілі, што рак гэта не прысуд. Калегі, давайте пачнем нашу гутарку, хіба самага вядомага факту у Беларусі сёння пра Казахстан. Гэта дэкрэт, пастанова, рашэнне кіраўніцтва краіны аб пераводзе пісьменнасці на лацінку, на лацінскі алфавіт. Мірхат, дзеля чаго, навошта, якая мэта? Дело в том, что вопрос перевода на латиницу стоял давно. Назарбаев об этом говорил неоднократно еще на самой заре независимости, как раз когда Азербайджан, Туркменистан и Узбекистан перешли на эту самую латиницу, хотя они теперь между собой различаются. Это латинская графика в этих языках, она разная. Дело в том, что в 1940 году был навязан алфавит, основан на кириллице, в котором 42 буквы, из которых несколько не употребляются или иногда употребляются только для того, чтобы оправдать их присутствие в этом алфавите. То есть данный алфавит на кириллице, он не полностью или не совсем отражает фонетический ряд казахского То есть языка. Это чисто нават практычная мэта. Вот давайте мы в этот момент перервемся, давайте паглядзім, як это выглядае. Распараджэнне прэзідэнта Казахстану Нурсултана Назарбаева аб хуткім пераводзе казахскай мовы і ўсіх тэкстаў, якія выдаюцца на ёй, на лацінскі альфабет, было неадназначна ўспрынята як у самой краіне, так і ў суседняй Расеі. Праціўнікі пераходу тлумачаць гэтую пазіцыю як эканамічнымі меркаваннямі, бо для ўкаранення лацінскага альфабету неабходныя каласальныя бюджэтныя выдаткі, так і палітычнымі. Гэты крок можа яшчэ больш аддаліць Казахстан ад рускага свету. А что плохого, если мы отдалимся от русского мира? Мы казахи, мы не русский мир. Почему плохо, чтобы мы отдалимся от него? Да, мы отдалимся от русского, приблизимся к тюркскому миру. Что это? Это естественно, это нормально. У 20 стагоддзі Казахстан быў першай краінай цюркскага свету, якая перавяла сваю пісьмовасць на лацінку. Ад 1929 па 40-е гады на тэрыторыі сучаснага Казахстану дзейнічаў адзіны цюркскі альфабет. У 1937 годзе мой дзед быў рэпрасаваны як алашардзінец. Я знайшоў дакументы. Мой дзед пісаў лісты бабулі лацінскім шрыфтам. Калі я прыступіў да чытання, баяўся, ці зразумею я змест напісанага. Але пасядзеўшы ўсяго адзін дзень, я спакойна ўсё прачытаў. Гэта вельмі проста. Таму, мне здаецца, няма падставаў баяцца ўвядзення лацінскага альфабету. Тэма магчымага пераходу казахскай мовы на лацінку абмяркоўваецца ўсе 26 гадоў незалежнасці Казахстану. Прычыны зразумелыя, а мэта, дзеля чаго это робіцца? Скажите, может, дзеля таго, што вот просто это больш у век там інтэрнэту это лепш лацініца, ці там пошукавыя сістэмы сапраўды з лацініцай лепш працуюць. Ці ўсё ж такі тут ёсць нейкі, так бы сказаць, то, што называется, дуля в кішэні ў бок России? Это есть, это присутствует, это такой шаг отдаления от так называемого русского мира. Это присутствует, но Это разумеется в Казахстане. Это разумеется. Это все прекрасно понимают. Виталь, тема белорусской мовы на латинцы, она час от часу узнікала. Калі мы паглядзім в гісторыю, выходзілі газеты на лацінцы. Было перыяд яе адраджэння вялікага падчас вайны, калі выдаваліся. Некаторыя аўтары дагэтуль практыкуюць пісаць па-лацінцы. Але ў Беларусі это не было ніяк, ні адна з партыяў, скажем, апазіцыйных ці праўладных, не ставіла это як у палітычную мэту і задачу дня. Ці магчыма это ў Беларусі? Як, па-вашаму, пры якіх умовах это магчыма? Як бы это спрацавала? Ну, мне здаецца, ніводная партыя не ставіла гэта на парадак дня, паколькі палітычныя лідары, актывісты разумеюць тую магчымую рэакцыю, якую выкліча такая прапанова. Адна справа, калі это абмяркоўваюць філолагі, ну і, скажем, такія мовазнаўцы, актывісты, гэта можа быць некалькі там долей працэнта насельніцтва, каму гэта дадзеным выпадку цікава, каго это хвалюе і непакоіць. Але калі гэта вынесці на шырокае абмеркаванне, то, натуральна, на сённяшні момант у сённяшняй рэальнай Беларусі большасць это ўспрыме, ну, як мінімум, скажем так, негатыўна альбо нават варожа, паколькі, ну, навошта нам яшчэ лішнія клопаты? І тут яшчэ ёсць такі аргумент, што самой беларускай мовай справа пакуль не вельмі добра, і сапраўды гучаць такія аргументы, што давайте спачатку мы уздымем нейкі ўзровень дзяржаўнасці, валодання беларускай мовай, потым ужо будзем думаць праз нейкія там дзесяцігоддзя, каб яе перавесці на лацінку. Паколькі, ну, рэакцыя можа быць негатыўная в тым сэнсе, і так людзі не все на прывычнай, большасці людзей все-таки кірылічнай графіцы не хочуць вучыць беларускую мову дастатковай ступені, а калі яшчэ яна, беларуская мова, перайдзе на лацінку, то ёсць такі аргумент, што яе яшчэ будзе менш прыхільнікаў. Хаця, канешне, аргумент пра то, што это набліжае, так сказать, да Еўропы, ён такі чыста палітычны, ён вот будзе абапірацца менавіта на такія, ну, абывацельскія менавіта, скажем, рэакцыі беларусаў, што навошта нам это трэба і што гэта мяняе. В Казахстане, як і, скажем, там в іншых краінах, які перайшлі, кіраўнікі постсавецкія дамагаюцца пашырэння роднай мовы. Пачынаючы, ну, калі казаць пра, скажем, Нурсултана Назарбаева, ён былы член палітбюро ЦК КПСС, абсалютна як бы інтэрнацыяналіст па сваёй палітыцы папярэдняй, тым не менш ён праводзіць палітыку пашырэння казахскай мовы у сістэме адукацыі, у дзяржаўных органах, усюды. А в Беларусі зусім адваротная сітуацыя. Вот шмат падобнага, але кіраўнік краіны праводзіць адваротную сітуацыю, беларускую нацыянальную мову і каштоўнасці, наадварот, выціскаецца з гэтых сферах. Чым, па-вашаму, прычына двух людзей з савецкім мінулым у супрацьлеглым паводзінах менавіта ў гэтым моўным пытанні? Это розніца у асобах ці ў нечым іншых? Ну, магчыма, і ў асобах, магчыма, і ў народах, і па сутнасці вот і як бы і асобы, і народы ўвасобіліся ў палітыку нацыябудавання. І яна розная. Яна розная ў Беларусі і фактычна практычна ва ўсіх астатніх постсавецкіх краінах, я бы сказаў, уключна нават з Расеяй. Усё ж такі, ну, Расея можа ў меншай ступені, але ўсе постсавецкія нерасійскія краіны, у прынцыпе, так ці інакш взялі на ўзбраенне, так бы мовіць, этнакультурную мадэль будаўніцтва нацыі. І таму цалкам натуральна, што былы член палітбюро Назарбаеў, так сказаць, прасоўвае казахскую мову як толькі можа, пры тым, што сам ён, я так разумею, ну, прыкладна аднолькава валодае абедзвюма мовамі. Што тычыцца Беларусі, то Беларусь, ну вот літаральна, я б сказаў, да самага апошняга часу, яна, ў прынцыпе, будавалася, лукашэнкаўская Беларусь, як бы маленькі СССР. Як маленькі СССР. І таму, уласна, так бы мовіць, версія этнакультурнай нацыі, яна адкідалася, яна асацыявалася з тымі, з кім Лукашэнка змагаўся у 90-х годах. І гэта вот як бы іх шлях, а у нас будзе свой шлях. Был і асабовы, і палітычны все-таки складнік. Але, Мерхат, вось Назарбаев ва ўладзе 28 гадоў, да? Нарадзілася пакаленне, якое ведала ток яго, у іх ужо дзеці ёсць. Скажыце, вот чисто практычнае пытанне. Моладзь, якой там, не знаю, 15 гадоў, 16, 20, она твиты, ці смсы пишет по-казахску? Пишет. Конечно, пишет. Дело в том, что если сравнить с 90-ми годами, сегодня в интернете присутствие казахского языка гораздо больше. И по большому счету и на русском казахстанцы пишут, не обязательно не казахи. И казахи тоже пишут на русском, но присутствие казахских твитов именно на казахском языке огромно сегодня. Это даже отдельный пласт интернета идет на казахском языке. Але вось і яшчэ одно пытанне, якое нас всех цікавіць. Вось некалі там гадоў 10 назад, да, Юра, калі, здаецца, Лукашэнка сказаў, што Ленін і Сталін — это сімвалы нашай краіны, гаворыце пра Беларусь. Скажите, вот Назарбаев может такое сказать? Никогда такого не говорил и не скажет. Открыто он никогда не критиковал ни Ленина, ни Сталина, но косвенно он очень резко. Что это означает, стаўленне Назарбаева до советского периода Казахстану? Ну, в советский период он какие-то плюсы он говорит, что вот получили, значит, индустриализацию, но в то же время, допустим, вот когда ежегодные мероприятия по памяти вот этих гулагов, карлагов и так далее, вот эти сталинские репрессии, он принимает участие, он возлагает цветы, часто говорит о том, что почти, ну, это как минимум, 1/3 населения казахов была уничтожена во время коллективизации. Огромное количество казахов было вынуждено бежать в Афганистан, в Китай. И помнікі у вас же есть ахвярам репрессий. Да, это есть. И ну, памятники Ленину практически убраны со всех И, конечно, Великая Кастрычніцкая революция 7 лістапада. Это... А як, дарэчы, убрали? Без помпы, без кампании, без закона, ці просто так Их сказать? Просто убрали. Причем есть мнение. Есть мнение, там это было не как бы, это было, дело в том, что Казахстан огромный. В первом, насколько мне не изменяет память, памятник был снесен в Семипалатинске еще в 90-х годах молодым тогда еще акимом области, губернатором области Семипалатинской, Галымжаном Жакяновым. Это все решалось как бы на уровне местных маслихатов, местных властей. Вот. Как бы не было указания сверху. А потом потихонечку все это ушло. И вот вместо памятника Ленину в центре Алматы, напротив бывшего парламента, например, стоит теперь памятник двум героям Советского Союза, казашкам Алие Молдагуловой и Маншук Маметовой. Віталь, не раз, я памятаю, падчас дыскусій, якія мы мелі тут і ў «Зоне свабоды», і перадачах «Пражскі акцэнт» у Юрыя, і ў вашых блогах, і ў вашых спрэчках гаворка ішла пра сувязь эканамічнай мадэлі і свабоды і дэмакратыі ў краіне. Ну, тэзіс збольшага, як его фармулююць палітолагі, выглядае, што чым больш эканамічнай свабоды, тым больш шансаў для дэмакратыі. Вось, калі паглядзець на Казахстан, наколькі я разумею, ўзровень эканамічнай свабоды там істотна вышэй, з пункту гледжання, напрыклад, прыватнай уласнасці, чым у Беларусі. Тым не менш, характар палітычнага рэжыму такі самы, аўтакратычны, закрыты. Як бы вы патлумачылі вось гэтую несупадзенне логікі, чаму эканамічная свабода не раўняецца палітычнай? Ведаеце, я зараз міжволі вспомню один свой артыкул яшчэ года з 96 в газете «Свобода», калі якраз разважаў на этой тэмы, паколькі тады в пачатку 90-х, сярэдзіне 90-х сярод лібералаў, ну і ўвогуле сярод многіх інтэлектуалаў было распаўсюджана такое меркаванне, што рынок ён вырашае ўсё. Важна пабудаваць рынок, а астатняя надбудова, там дэмакратыя, яна ўжо з'явіцца, паколькі ў рынку свабодныя людзі, яны пабудуюць гэтую дзяржаву, права чалавека і дэмакратыю. Але, ну, як я тады пісаў, разумееце, і на сённяшні момант в Китае рынок, і там в Арабскіх Эміратах, і Зімбабве рынок, і в ЗША рынок, і в Швецыі рынок, паўсюль розныя рынкавыя адносіны. Фактычна, ну, нейкая планавая эканоміка засталась только там Паўночнай Карэі да на Кубе. І рынок, это вот марксистская, ну, тэорія, ён всё не вырашае. Некаторыя рэчы, там, нацыянальная самасвядомасць, там, імкненне да свабоды, там, грамадзянская супольнасць, яны больш важныя, чым вот чыста гэтая фармальнасць рынках адносін. І гэта была не только ілюзія там постсавецкіх лібералаў, а тады пачатку 90-х многія, ну, палітолагі сусветныя лічылі, што, ведаеце, калі в нейкую краіну пачынае прыходзіць Голливуд і Макдональдс, то адразу з цягам часу ў гэтай краіне паступова з'яўляецца дэмакратыя і правы чалавека. А вось не, нармальна себя адчуваю ў Кітаі Макдональдс, ці в Арабскіх Эміратах, ці ў Казахстане, ці ў Беларусі, але правоў чалавека няма. То бок вось няма гэтай прямой сувязі паміж развіццём рынку. Александр Лукашенко сапраўды баіцца больш свабодных рыначных адносінаў. Ён баіцца, што з'явяцца алігархі, его ўлада зменіцца, ну, але зменшыцца. Ну, але прыклады той жа Расіі паказвае, што нават самыя там ліберальныя, як на момант нейк былі ў Расіі рынкавыя адносіны, яны не абавязкова так хутка будуюць грамадзянскую супольнасць, правы чалавека і дэмакратыю. У прынцыпе, гэтых рынкавых, скажем, большых рынкавай свабоды, большых рынкавых дышэнняў можна не баяцца. Дыктатарам і аўтарытарным кіраўнікам. Якая доля прыватнай уласнасці, частной собственности в параўнанні з дзяржаўнай у Казахстане? Ну, огромная. Другая проблема тут есть. Дело в том, что частная собственность, она очень присутствует в Казахстане. На землю есть? Ну, на землю пока нет. Вот как раз с землей там связано недавнее выступление. Да? А вот на все остальное, но тут есть один момент. Например, если будем говорить о средствах массовой информации, практически все они считаются частными, но в середине 90-х годов так получилось, что потихонечку они стали принадлежать финансовым группам, близким разным элитным группам, которые, в принципе, управляются из одного места. Вот поэтому вроде бы она есть, частная собственность, но как бы Это модель такого. Не, ну справа ў тым, что то вот, пра што вы гаворыце, Мірхат, это як бы фактычна ўсё 19 і большая частка 20 стагоддзя Лацінскай Амерыцы. То есть это такія каудильо, это такія, так бы мовіць, вялікія сем'і лідара, якім як бы якім все належыць. Это в этом сэнсе як бы это не нешта унікальнае, але вот тое, што ў Беларусі, скажем, дзе 70% просто дзяржаўнай уласнасці. Да, нават чыста фармальна, дзе людзей кшталту, ну, я не ведаю, там, калі вот браць прыклад, скажем, Расеі, там Абрамович, Патанін, Фридман, такога тыпу людзей просто няма. Ёсць багатыя людзі, но як бы вот як алігархіі як інстытута просто няма. Але давайте вернемся все ж таки да Казахстана і Беларусі. Вось Беларусь і Казахстан уваходзяць разам у некаторыя сумесныя арганізацыі, не толькі, скажем, то, што тварылася адразу пасля распаду СССР, СНД, але, скажем, в Еўразійскі звяз, яны ўваходзяць в АДКБ, і вот на якраз гэтым тыдні адбылася сустрэча кіраўнікоў. Скажите, в Казахстане лічаць Беларусь саюзніцай? Это блізкая краіна, што ўвогуле, якое стаўленне? Ну, если брать во внимание мнение простых людей, мне кажется, их это совершенно не интересует. Это какой-то вот, ну, Евразийский союз, он только, наверное, задел тех, кто занимается перевозками там, в Россию, в Кыргызстан и так далее. Ну, с Кыргызстаном там отдельная ситуация, там сейчас проблемы большие. Вот. Но в основном, ну, люди как-то не сильно это заботит людей. Вот. А Украина? Что для Украины, скажем, означает, для той, что адбылося ва Украіне? Ну, здесь народ разделен на две части. Вот. Дело в том, что события в Украине, аннексия Крыма и события на Донбассе разделили общество. В Казахстане было несколько судебных дел. Людей посадили за то, что они были в Донбассе на стороне сепаратистов пророссийских. Вот. Но основная масса, особенно этнические казахи, в основном, они на стороне Украины. Што Беларусі варта запазычыць у Казахстану? Вось з такім пытаннем у гэтыя дні, калі лідар Казахстану знаходзіўся у Менску, мы звярнуліся да мінакоў на вуліцах. Ну, ведаю, такая краіна есть, поднятая целина в Казахстане. А скажите, ці варта Беларусі сябраваць з ёй, і што мы маглі бы ў іх запазычыць? Я не коммерсант, не могу вам сказать ничего. Ну, пшеница там у них есть. Ну, только, наверное, зерно, как всегда. Ну, не знаю даже. Ракеты там запускать в экономику свои. Ну, где-то на Востоке знаю, больше ничего. Можно считать, что это наш братский народ. Можно обмениваться культурой, я считаю. В принципе, Казахстан, казахстанская кухня, казахстанские обычаи, устои очень интересны для нашего народа. Я могу сказать по себе, по моей семье, по культурным связям и можно очень многое найти для нас и дать этой стране от нас нашу культуру. Што мы маглі б у іх узяць? Ну, на этот вопрос я не скажу, но это уже политика взять, а просто как бы доброта, дружба должна же быть. Не знаю даже. Хлопок? У них есть хлопок? Ну, мне кажется, да. У нас же лен, у них хлопок, могли бы делиться. Не знаю, с семьями можем дружить с казахами. Я не знаю, они вроде в долг не дают. Сейчас я не знаю, какие там реалии, какое что, и поэтому мне трудно что-то говорить. У них как-то более стабильно все развивается, чем у нас. У них стало лучше жить, у нас стало хуже. Як лічыце, чаму так склалася, што яны сталі лепей жыць? Наверное, Назарбаев. Руководитель очень опытный и не делает тех ошибок, которые наши делают. Он не полез сразу в кабалу к России, а сразу, ну, ориентировался в несколько сторон. Там гораздо больше всего приватизировано. Ну, а третье, может быть, даже простое, что у них больше ископаемых. Отличная краіна, отличные парни. Ну, если б я там был, может, попозычили бы. А так не ведаю. Ну што ж, я трошкі, можу сказаць, здзіўлены адказамі, якія я пачуў, прычым здзіўлены у лепшы бок. Віталь, вот ракеты, нават кухня, уж не кажучы пра агульнае сяброўства. Што вы думаеце пра гэтыя адказы? Я все же думаю, что эти отказы были такие, сапраўды, агульнапазітыўныя, але яны прадэманстравалі то, што людзі вельмі мала ведаюць пра сучасны стан у Казахстане. Калі ў іх ёсць нейкія нават добрыя стэрэатыпы, то гэта стэрэатыпы старых савецкіх часоў. Это паказвае, в якім інфармацыйным полі, там часткова расійскім, часткова нават беларускім жыве беларускае грамадства. В гэтым інфармацыйным полі Казахстан, ну, проста не прысутнічае. Ён можа тэма ажыўляцца, калі ёсць візіты ці калі ёсць нейкія агульныя сустрэчы ў рамках СНД, а далей беларусы пра Казахстан мала што ведаюць. Дарэчы, і таваразварот у Беларусі з Казахстанам даволі нізкі. І ёсць такі выраз, вот ведаеце, пасля развалу Саюза ён был як блізкае зарубежжа. Вот это все лічыліся краіны СНД. Так вось, для беларусаў все-таки яны больш ведаюць і больш цікавяцца справамі рэальнага блізкага зарубежжа. Гэта суседзі Беларусі, это Польшча, Літва, это Украіна і Латвія і Расія, а не Казахстан. Вот нават гэта пытанне показывае, што все-таки гэта ўжо дастаткова далёкае для беларускіх замежжа. Дзякуй, дзякуй, Віталь. Юры, а вы, конечно, прокомментуете то, что вы почули. А як бы вы отказали еще и на это пытанне? Про одну речь. Скажем, будучи вот политичная партия в Беларуси есть, и у ее есть магчымасць нешта взять с этого досведа, якое могло б спрацаваць у Беларуси и принесло плен. Что бы это было? Ну, я бы сказал так, что тыя рынкавыя рэформы, якія былі там праведзены, так бы мовіць, не трэба казаць, а вот давайте зробім як на Захадзе. Давайте зробім хоть так, як у Казахстане. Я думаю, что это потым в Казахстане велізарная праграма, якая дзяржавай падтрымліваецца, навучэнне вялікай колькасці студэнтаў на Захадзе. Як, дарэчы, у Кітаі ёсць такая праграма, там ёсць такая праграма. Но яшчэ я ведаю дэталі, тут, может, Мирхат мне скажет, что это крыху такая, так сказать, ну, что называется, бурбалка. Але я ведаю, што ёсць вельмі цікавыя праграмы, скажем, падрыхтоўкі якасных кадраў адміністрацыйных, падзел вот палітычных і адміністрацыйных кадраў. То есть стварэнне грамадзянскай службы. Прынамсі, крокі в этом накірунку. То есть то, что вы рассказываете, это пабудова, в принципе, самастойнай, незалежнай, цалкам функцыянальнай дзяржавы, с прицелом на... Ну, цалкам, я думаю, тот же Мирхат скажет, что все там не так прыгожа, але все спознаецца ў параўнанні. Ну, а наоборот, что вы думаете, с Беларусью можно было взять Казахстан? Ну, я думаю, что все-таки Назарбаев при всех минусах сделал очень много. Например, это был первый и почти что единственный до некоторого времени президент на постсоветском пространстве, который организовал программу «Болашак», вот, которая была отмечена, где сотни тысяч студентов, казахстанцев едут на Запад получать образование. Вот, потом, скажите, вертаются? Многие возвращаются теперь уже. В первые годы было много невозвращенцев, сейчас возвращаются почти все. Чему вертаются? Возвращаются по разным причинам. Ну, потому что в Казахстане все-таки есть... Можно заработать. Уже вот есть уровень життя, экономичный, да, сенс. Но есть, да? Зачастую это еще и то, что Казахстан после того, как перестали возвращаться, некоторые люди стали требовать деньги, затраченные государством на образование. Система регуляции. Да, то есть регулируют. Потом Казахстан все-таки был и является, по-моему, единственной страной на постсоветском пространстве, которая имеет государственную программу по возвращению казахов из-за рубежа. И эта программа, в общем-то, существенно изменила демографический состав. Сегодня многие казахи из Китая, из Афганистана, из Турции, из Узбекистана и даже из России были возвращены в Казахстан. Вот. То есть вот программа строительства нации, народа, страны, она, конечно, идет. В этой час, да. В этой связи ведаете, что цікаво? Вот Это адносіны Назарбаева з Захадам. Вот калі паглядзець на гісторыю, конечно, Казахстан крытыкуюць за недахоп дэмакратыі. Можна згадаць страшны расстрэл рабочих у 2011 годзе, да, в Жанаазэне. Тым не менш, з Назарбаем сустракаюцца замежныя лідары. У адрозненне ад Беларусі, правда, Казахстан не ўваходзіць, скажем, ва ўсходняе партнерства. Ну, але Беларусь не ўваходзіць, скажем, в Раду Европы, куды не ўваходзіць і Казахстан. Как бы вы сказали, что такое для Захада сегодня Казахстан? Ці ёсць нейкая, вот, скажем, з пункту гледжання Еўрапейскага звязу, як на яго глядзяць і што яны ад яго хочуць? Ну, к сожалению, это мое личное убеждение, в Казахстане и вообще в ситуации с Казахстаном и подобными странами есть три проблемы, при которых Запад закрывает глаза на демократические институты, на права человека и на развитие вообще демократии в этой стране. А это первое нефть и газ. Казахстан все-таки поставляет огромное количество газа не только в Китай, но и на Запад. Вот. И огромное количество разнообразных корпораций западных работает именно в этой сфере. Второе – это ну, геополитика. То есть Казахстан, как бы находясь именно географически вот там, где он находится, он должен балансировать между Востоком и Западом, между Россией, Китаем, мусульманским миром и Западом. И в любом... Россия – это Запад? Россия – это Россия. Вот. И, значит, здесь вот такой момент, когда если начинается критика со стороны Запада в отношении вот, те же трагические события в Жанаозене, вот, или права человека, или оппозиция выдавливается из страны, что имело и имеет место в Казахстане. Вот. Тут же Назарбаев сразу переходит, как бы показывает, что он может дружить и с Китаем, и с Россией, и наоборот. То есть здесь как бы продолжение политики. Вот то, что вы рассказываете, мы так часто описываем то, что адбываецца в Беларуси, причем с теми же, по-моему, формулировками. Геополитическая ситуация, Да, но дело в том, что в Беларуси это недавняя история. В Казахстане 17-18 век Аблайхан одновременно присягнул на верность китайскому богдыхану и российскому царю. Вот это, конечно, показчик. Вот это делается очень искусно. Это делается очень, очень искусно и сбалансированно Назарбаевым. Вот. И третье, как это ни странно, это ситуация в Афганистане. Почему? Потому что борьба с терроризмом в Афганистане требует дорог, воздушное пространство, инфраструктуру для поставки, ну там, обмундирования, боеприпасов. Краіны НАТО зацікаўленыя ў выкарыстанні И здесь, конечно, у Назарбаева есть возможность торговаться, да? Вот как она была в Киргизстане, И и поэтому, как она працягвае быць. Это факторы таксама. Эти факторы, которые вот заставляют Запад закрывать глаза на демократические институты, на права человека и воспринимать Казахстан. Вельмі кароткае пытанне яшчэ вот да Віталя. Віталь, вось сёлета ў Беларусі адбыліся масавыя пратэсты супраць дармаедаў. У Казахстане таксама адбываліся пратэсты супраць там зменаў закона аб зямлі, перадачы яе в аренду кітайцам. І там улады аўтакратычныя здаліся, пайшлі назад. Это, по-вашаму, аднолькавыя прычыны такога выніку, што ў Беларусі, што ў Казахстане? Думаю, прычыны не аднолькавыя, але то, што ўлады часам адступаюць той ці іншай ступені, гэта заканамерна. Аўтарытарная ўлада гэта не ёсць роўнасць, што гэта ўлада дурная, дурненькая, так сказать, неразумная. Не, яна перш за ўсё клапоціцца, ну, у тым ліку пра тое, каб не было сацыяльнага выбуху, каб людзі не выйшлі замест нейкіх канкрэтных патрабаванняў звергаць уладу ўвогуле. Таму, ну, любыя разумныя прадстаўнікі ўлады ведаюць, што лепш пайсці на невялікія, не самыя істотныя, не самыя прынцыповыя саступкі, чым мець пагрозу проста звяржэння гэтай улады, сацыяльнага выбуха альбо як мінімум незадавальнення насельніцтва з той ступені, в якой і гэта, скажем, лаяльнасць насельніцтва да існуючай улады будзе ставіцца пад сумнеў. Ведаеце, одно пытанне, якое просто мы на завершэнне не можем вам задать. Я нават скажу его по-казахску, вы меня поправите. Улыксыз журт, бассыз дене. Народ без головы, то же самое, что тело без головы. Да. Что будет после Назарбаева? Это сказать очень трудно. Дело в том, что в этой ситуации, в которой находится сейчас Казахстан, и элита, и вообще весь народ, когда человеку у власти почти 30 лет, это единственный президент, который правит республикой, бывшей Советской Республикой с момента распада Советского Союза. Сценариев много, но я знаю Назарбаева. Назарбаев на этот счет имеет очень много планов, я думаю. И план А, план Б, план С и так далее. Сказать очень трудно. Вот то, что сейчас происходит, вот буквально 30 ноября пришло сообщение, что главную улицу в Алмате, улицу Фурманова, переименовали в улицу Назарбаева. Сколько ему годов? 77. Юрий, вы писали артикул «Одно слово». Які большы варыянт? Застаецца аўтакратызм, пачынаецца пераходны перыяд, пачынаецца рэвалюцыя, дэмакратыя. Як бы вот просто прагноз. Аўтакратыя, прычым старога, у старым фармаце. Ну что ж, тэма Казахстана и Беларуси, конечно, бясконцая, потому что это гісторыя народаў, якія яшчэ все знаходзяцца ў пераходным перыядзе ад таталітарызму да іншых формаў кіравання. Шановныя калегі, Свабода, Радыё Свабода шмат пісала ў гэтыя дні пра візіт. Вы можете пабачыць все это на сайце, шмат цікавых фактаў, але я хочу вам сказаць зараз іншае. Мы працуем у інтэрнэце, робім тэлеперадачы, праводзім конкурсы, здымаем відэа, але, канешне, мы таксама і выдаем кнігі. Нельга быць беларусам, жыць у Празе і не выдаваць кнігі. Так мы фармулюем спадчыну Францыска Скарыны праз 500 гадоў пасля яго подзвігу. Бібліятэка Свабоды працягвае расці, і сёння ў канцы перадачы мы хочам вам прадставіць яшчэ адну нашу кнігу «Жыццё пасля раку». Гэта гісторыя 22 людзей, якія атрымалі анкалагічны дыягназ, але ўсвядомілі, што ёсць жыццё з ракам, ёсць жыццё пасля раку, і не пабаяліся пра гэта расказаць. Былы лідар Расійскага маладога фронту Сяржук Бахун захварэў на рак шчытападобнай залозы ў 29 гадоў і ўжо праз год ажаніўся з менскай прыгажуняй, і цяпер Сяржук Бахун і Святлана Завадская гадуюць дачушку Адэль. Самое галоўнае было позірк гэтага доктара, такі дабрадушны, зразумелы, што я даверыў сябе рукам гэтага доктара. Перамагчы рак — гэта значыць навучыцца з гэтым жыць. Так лічыць Ірына Жыхар, якая каардынуе групы падтрымкі і ўзаемадапамогі анкапацыентаў. Ірына — анкапацыент з 20-гадовым стажам. Гэтая перамога — гэта не перамога моя асабістая. У першую чаргу гэта, канешне, мама. Мы паставілі такую себе амбітную задачу 4 гады таму знайсці людзей, якія не пабаяцца расказаць пра тое, як яны атрымалі гэты дыягназ, што ён змяніў у іх жыцці. Вообще это хорошо, что это со мной случилось. До сих пор я благодарен за это. Это вопрос, конечно, задавала себе за что, но он очень быстро сменился на другой. Для чего все это случилось? Вось гэты посыл, вось гэтая калекцыя такога адказу з'яўляецца самым важным зместам гэтай кнігі. Для прэзентацыі гэтай кнігі нам мы здолелі атрымаць адну з найлепшых заляў у Менску, канцэртная заля Менск. Прыйшло вельмі шмат людзей, прыйшлі музыкі, якія падтрымалі герояў гэтай кнігі. І пасля вялікая частка накладу была падараваная онкалагічнаму цэнтру ў Бараўлянах, як дзіцячаму, так і даросламу. І лекары, якія просто раздавалі хворым гэтую кнігу дзеля таго, каб людзі, якія толькі атрымалі гэты дыягназ, усвядомілі, што рак гэта не прысуд. Эта кніга дае слова людзям, якія прямой мовай гавораць пра тое, што адбываецца. И оказывается, что это просто эпизод. И в этом галоўны, аптымістычны, вельмі пазітыўны і вельмі моцны посыл этой книги. Кнігі бібліятэкі Свабоды можна знайсці на сайце svoboda.org. Таксама там шмат нечаканай інфармацыі пра Беларусь і Казахстан, далёкія краіны, але і падобныя не толькі агульнай савецкай спадчынай і адзінаасобным нязменным аўтарытарызмам часоў незалежнасці, але і тымі выклікамі часу, на якія даводзіцца адказвацца, бо мінулае ўсё ж мінае. Такі кантэкст тых падзеяў, пра якія мы з Мірхатам Шарыпжанам, Юрыем Дракахрустам, Віталем Цыганковым Сёння думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.